Baincéireacht líne agus an taithí ó sin náman bhd a gcuirthe. Ba beag na mór baincéireacht fad líne is. So roinnt nódan do gaoine na bíodh pasfhocal measar a láidir agat gur meascán de litrach agus éireachatán. Ceann litrach beaga character speisialtar nó slánstad agus éireacha chomáid so meascán den rudí sin. Fíordheimhniú déshraithe nó two-factor authentication úsáid mátá sé fáil. Sé sin gohfuil pein agus pasfhocal le bhálasteach go dtíon chuntais. Déan Wi-Fi puiblí a cheachant go hámlan. Eugene Tim, ní fashion mataúr Wi-Fi poblí. Mataúr Wi-Fi puiblí is féidir le duine atá an Wi-Fi céine beidir ag sí trasnúat. Tá siad ábalta hacáil isteach sa gléis atágatsa agus rudidir a thugtar cílagar a chur a gol agus an gréisisin tá siad ábalta ibrúach go ddíireach céir atá ránithe agatsa an scálan nós pasfhocal pein na rudí sin eile. So Jane Wi-Fi puiblí a cheachant go hámlan. Agus bí cúramach faoi appanna a chuirntúir an fón. So ná úsáid appanna atá taobh with den timpplacht Play Store nó App Store. Minic go leor cloisiimiid faoi daoine a chur an appannaí nachhfuil ceadathe ag Google nó Apple na fón póca agus ná Jane sin mat de gúsáid an fón fu chuine Baincéireacht líne.